Ӕхсӕнадон организацитӕ ӕмӕ электрон тыхдӕттӕн компанитӕ цӕрджытӕн лӕггад кӕндзысты онлайн хуызы. Дмитрий Медведевы уынаффӕмӕ гӕсгӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон исӕнуӕттӕ кусынц фӕсаууонмӕ. Ахӕм хуызы куысты сӕйраг нысан – коронавирус апарахат кӕнын ма бауадзын. Адӕмы фарстатӕ исдзысты телефонӕй. Регионалон ӕхсӕнадон исӕнуаты разамонӕг, партийы сӕрдар Джелыты Роберты ныхӕстӕм гӕсгӕ, куысты сӕрмагонд фӕтк лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадыл нӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн. Кроме личного общения. Аныхас кӕнынӕй уӕлдай ма цӕрджытӕ райсдзысты, раздӕр цы лӕггӕдтӕ истой, уыдон. Адӕймагӕн йӕ бон у регионалон ӕхсӕнадон исӕнуатмӕ телефонӕй ӕрбадзурын. Ӕнӕмӕнг ын фӕбӕрӕг кӕндзысты хи тыххӕй информаци, уыимӕ ма йӕм цы фарста уа, уымӕ лӕмбынӕгӕй хъус ӕрдардзысты ӕмӕ йӕ аиуварс кӕныныл бацархайдзысты. Онлайн хуызы йӕ пайдагӕнджытӕн лӕггад кӕндзӕн компаниты къорд Россети дӕр. Лӕггӕдтӕй спайдагӕнӕн ис Цӕгат Кавказы энергойы сӕрмагонд сайты. Уый ис райсӕн хъӕугӕ, уым ис райсӕн хъӕугӕ информаци хыгъды тыххӕй, нымайӕн гӕрзты бӕрӕггӕнӕнтӕ, хӕстӕ ӕмӕ фиддонты тыххӕй. Специалисттӕ кусынц ӕхсӕвӕй-бонӕй. Бадзурӕн сӕм ис ӕвӕстиатон бастдзинады номырмӕ. То есть не обязательно вот Ныртӕккӕ цы уавӕр сӕвзӕрд, уымӕ гӕсгӕ пайдагӕнджытӕн сӕ бон у компанимӕ ма цӕуын. Ног ивдзинад снысан кодтам, цӕмӕй адӕм бирӕгӕйттӕй ма ӕмбырд кӕной. Нӕ компанийы лӕггӕдтӕй пайдагӕнджытӕн сӕ бон у хӕдзар уӕвгӕйӕ ӕппӕт фарстатӕ дӕр аиуварс кӕнын.